Nongeye kubasuhuza ndabifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze wa Primo Media Rwanda nayo makuru agezweho. Kuvana RDF muri Kongo ntibiri mu masezerano y'amahoro y'u Rwanda na Kongo. Minisitiri Nduhungire, u Rwanda rugiye gutangira gutunganya ingufu za nucleaire. Na mu karere ka Rusizi gitifu uvugwaho gufungira abaturage mu kagari yatawe muri yombi. Perezida Tshisekedi yavuze ko azasabira Trump igihembo cy'amahoro cya Nobel nabasha kurangiza intambara mu burasirazuba bwa Kongo. Na umunyamabanga mukuru wungirije w'umuryango w'abibumbye yaganiriye n'abayobozi ba AFC M23 muri Kenya. Abigaragambya barashinjwa kugerageza guhirika ubutegetsi bwa Perezida Ruto. Naho Trump yasabiye umunyamakuru wa CNN kwirukanwa nk'imbwa. Muri aya makuru turaza kureba impamvu. Ngizo zimwe mu ngingo z'ingenzi zigize amakuru ya none tariki ya 27 z'ukwezi kwa gatandatu kwa 2025 mugiye kugezwaho nanjye Jean Dodier Kanijabo mu kanya turayarambura. Kuri iri segonda nibura abantu 16,000 bari mu kirere mu ndege bava ahantu hamwe bajya ahandi. Kuzenguruka isi bisigaye byoroshye ku buryo uko turi miliyari 8 dusa naho turi abaturanyi kubera uburyo gukora ingendo bisigaye bikorwa. Ikibazo nuko gutegura urugendo bigora. Gukora reservation ya tike y'indege, gushaka visa, ubwishingizi bw'urugendo. Amahirwe twagize nuko hari abantu bazobereye muri ibi bintu kandi biyemeje kudufasha. Abantu nka Ireme Travel Agents Limited, kompanyi nyarwanda iri mu zambere muri service zo gutegura ingendo, ubukerarugendo no kwakira abantu. Kompanyi yemewe n'ihuriro mpuzamahanga ry'ubwikorezi bwo mu ndege IATA. Niba wifuza kujya mu mahanga ku mpamvu izo arizo zose, icyo bigusaba ni ugutekereza urugendo rwawe gusa. Ubundi ukegera Ireme Travel Agents bakagukorera reservation ya tike y'indege, bakagufasha gushaka visa, bakagukorera reservation ya hoteli, bakagukurikiranira ibya assurance y'urugendo. Iyo uturutse mu mahanga cyangwa se ujyayo bagufata ku kibuga cy'indege ku giciro cya 50% cy'abandi babikorera. Ku bantu bari kure kandi bashobora kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga online payment. Tuguha link ubundi ukishyura. Ireme Travel Agency ikorera mu mujyi wa Kigali muri Mike mu nzu yo hasi mu muryango wa G41. Hamagara 07 85 36 48 cyangwa 07 89 88 0339. Ushobora no kwandika email kuri info@iremetravel.rawa. Wanasura urubuga rwa internet wa@iremetravel.rawa. Wigeze wibaza ushobora kubona inzu nziza ku giciro ushoboye cyangwa se ubutaka bufite ibyangombwa butarimo ibibazo? Nta mpamvu yo gukomeza gushakisha, ibisubizo byose biraha. Imari Real Estate turagufasha kugura no kugurisha ibibanza, amasambu ndetse n'amazu yaba mato cyangwa manini. Dukata amasite meza kandi yizewe tukayagurisha mu mucyo no mu bwitonzi. Ufite amafaranga make ntugire ubwoba, turagushakira inzu cyangwa ubutaka bujyanye n'ubushobozi bwawe. Ufite ubutaka buto cyangwa bunini, turagufasha gukora inyigo y'inzu wakubakaho bijyanye n'ubushobozi bwawe. Dufite ubunararibonye mu gutanga ubujyanama ku butaka wagura buzira ingaru, mu kwirinda amakimbirane abushingiyeho. Mu bunyamwuga buzira amakemwa nitwe ducunga amazu yawe mu buryo bwizewe. Duhamagare kuri 0783 57 86 72 cyangwa utugane ku mbuga nkoranyambaga zacu nka YouTube na Instagram. Hose twitwa Imari Real Estate. Imari Real Estate, twubaka icyizere inzozi zikaba impamo. Bayikaze muri amakuru arambuye duhereye kuri ivuga ko kuvana RDF muri Kongo bitari mu masezerano y'amahoro y'u Rwanda na Kongo. Guverinoma y'u Rwanda yabeshyuje amakuru yavugaga ko mu masezerano y'amahoro izasinyana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo arimo ingingo isaba u Rwanda guhita ruvana muri Kongo ingabo bivugwa ko ruhafite. Kuri uyu wa gatanu nibwo u Rwanda na Kongo bishyira umukono kuri aya masezerano mu muhango uri buberi Washington DC muri Leta Zunze za Amerika. Ku ruhande rw'u Rwanda aya masezerano arashyirwaho umukono na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Olivier Nduhungirehe, mu gihe ku rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ashyirwaho umukono na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Therese Kayikwamba Wagner. Mbere y'uko aya masezerano asinywa, mu bitangazamakuru mpuzamahanga hagiye havugwa amakuru y'ingingo bivugwa ko ziyakubiyemo ibyatumye u Rwanda runenga bafite aho bahuriye nayo bagiye bashyira ku karubanda amakuru yakabaye ibanga. Imwe mu ngingo yakunze kugarukwaho ni yuko ngo u Rwanda rwasabwe kuvana bwangu ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bivugwa ko ruhafite. Ikinyamakuru Africa Intelligence cyandikirwa mu Bufaransa kiri mu byakunze gutangaza aya makuru, ndetse iki kinyamakuru mu nkuru giheruka gusohora cyavuze ko Washington yagaragaje uburakari bitewe nuko ari amakuru akomeje gushyirwa hanze. Minisitiri Nduhungirehe abinyujije ku rubuga X yavuze ko u Rwanda rwo rwagaragaje kutishimira kuba ibikubiye mu masezerano yarwo na Kongo bikomeje gushyirwa ku karubanda aho kuba Amerika. Ati birasa nkaho Africa Intelligence n'abimenyetso cyangwa ubwenge ifite ku biganiro cyangwa kubikubiye mu nyandiko y'amasezerano. Icyambere Washington siyo yarakajwe no gushyira ku karubanda ibikubiye
ibikubiye mu masezerano ahubwo ni Kigali ari nayo yasabye izindi mpande kubahiriza ibiganiro ko byabibanga. Yongeye ko muri aya masezerano nta hantu na hamwe u Rwanda rusabwa kuba rwakuraho ingamba z'ubwirinzi rumaze igihe rwarafashe, ikindi akaba atagaragaramo ijambo iryo ari ryo ryose ryerekeye ingabo z'u Rwanda. Ati cya kabiri, nta hantu na hamwe mu nyandiko y'amasezerano y'amahoro azasinywa wabonamo ijambo gukura by'ako kanya ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda. Ibirenze ibyo, amagambo nka Rwanda Defense Forces, Rwandan Troops, abasirikare b'u Rwanda cyangwa withdraw, icyurwa, ntaho agaragara mu nyandiko. Amasezerano y'amahoro arasinywa anemezwe burundu hagati y'u Rwanda na Kongo, agahita azakurikira imbanziriza amasezerano yayo yasinyiwe Washington ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kane k'uyu mwaka. Naho u Rwanda rugiye gutangira gutunganya ingufu za nucleaire. Ubuyobozi bw'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ingufu za atomike bwatangaje ko u Rwanda ruteganya gushyiraho uruganda ruto rwa nucleaire rutanga ingufu za atomike nibura mu 2030 mu rwego rwo kongera amashanyarazi mu gihugu. Mu rwego rwo kubyaza umusaruro izo ngufu, u Rwanda ruranateganya ko icyo gihe ruzaba rumaze kugira abahanga mu bijyanye na nucleaire bagera kuri 300. Kugeza ubu mu Rwanda habarirwa abahanga mu bya nucleaire bari hagati ya 30 na 50, ariko hakaba hari abandi bagera kuri 200 barimo kubyiga mu mahanga, ku buryo bizagera mu 2028 mu gihugu habarirwa nibura abagera kuri 250. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ibya nucleaire Dr Fidel Ndahayo avuga ko nibura mu 2030 mu Rwanda hazaba hari uruganda ruto rwa nucleaire rutanga ingufu z'amashanyarazi. Ati iyo niyo ntego y'uko icyiciro cya mbere cyatangira gutanga amashanyarazi, abakozi 234 bazaba bakenewe muri icyo cyiciro, kandi tuzaba twanabagize muri 2028 kugira ngo dutangire kubategura. Tuzaba dufite uwo mubare ndetse twaranawurengeje. Nubwo aho uruganda ruzashyirwa hatigeze hatangazwa, ariko ngo hari ibice bitandukanye biri mu manziriza mushinga harebwa ibijyanye n'ubutaka hamwe n'ibindi bikenerwa kugira ngo amenyekane neza aho hantu hujuje ibisabwa byose, ku buryo hagiye urwo ruganda nta yindi mpanuka byateza. Dr Ndahaye avuga ko ikoranabuhanga barimo kureba ari rito rishobora kujya nibura kuri hegitari 15 kugera kuri 50, ku buryo zidashobora kubura mu Rwanda. Ni uruganda bateganya ko ruzakoresha tekinoloji nshya, zimwe zikaba zitaragera no ku isoko nk'uko Dr Ndahaye abivuga. Inyigo zigaragaza ko inganda nto za nucleaire zitanga ingufu za atomike rumwe rukenera nibura abakozi bari hagati ya 220 na 250 bakora mu byiciro bigera kuri 4 kandi basimburana. Uretse kohereza abanyeshuri kujya kubyiga mu mahanga, ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe ingufu za nucleaire mu Rwanda buvuga ko muri kaminuza y'u Rwanda ari yatangijwe ku buryo mu mwaka utaha amashuri bazatangira kwakiramo abanyeshuri, bakaba barimo kuvugana n'ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyi ngiro kugira ngo harebwe uko nabo bashobora gutoza abantu bashobora gukoresha iryo koranabuhanga. Afrika y'Epfo nicyo gihugu rukumbi gifite uruganda rwa nucleaire muri Afrika, mu gihe ibihugu nka Misiri n'u Rwanda biri mu mishinga yo kuzubaka. Dukomereza amakuru kuri Wasake ivuga ko uzajya atinda kwishyura fagitire y'amazi azajya acibwa amande ya 5%. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi, isuku n'isukura Wasake, Profeseri Omar Munyaneza, yabwiye komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo mu nteko ishinga amategeko ko mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'igihombo baterwa n'abaturage batishyura amazi, kuri ubu uzajya atinda kwishyura azajya acibwa amande ya 5% y'amafaranga yagombaga kwishyura. Yabivuze ubwo yatangaga ibisobanuro ku bibazo by'abaturage batishyura neza amazi bigatuma iki kigo kigwa mu gihombo. Yagize ati twifuza ko byatangirana n'ingengo y'imari ya 2025-2026 no kuvuga mu kwezi kwa karindwi, ariko tuzabanza tubimenyesha abaturage ko uzajya atinda kwishyura azajya acibwa amande angana na 5%. Ibi ngo bizanajyana kandi no gushyiraho gahunda yo kujya bishyura mbere amazi bazakoresha, none ikiguzi cy'amazi bishyuye cyarangira ntibongere kuyabona. Profeseri Munyaneza avuga ko iyo urebye usanga abaturage bagera kuri 40% nibo bishyura amazi bakoresheje bibwirije, abandi ugasanga bararenze igihe. Yunzemo ko ari na gahunda Wasake yatangije abaturage bazajya bishyura mbere. Iyi gahunda ikaba yaratangirijwe mu turere 4 turimo Nyagatare, Gatsibo, Kayonza na Rwamagana no mu mujyi wa Kigali. Ni uburyo bushya bwo gukoza agakarita kuri mubazi y'ikoranabuhanga maze ukavoma amazi ahwanye n'amafaranga yavuye kuri ako gakarita n'ubwo ucunga ivomo yaba adahari. Raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta igaragaza ko amazi yangirika ndetse ntanishyurwe kandi yakoreshejwe, ayo mazi akaba ari no ku gipimo cyo hejuru cyane. Igihombo gituruka ku mpamvu zitandukanye zirimo kwangirika kw'imiyoboro, gutoboka kw'amatiyo, kwibwa kw'amazi n'ibikoresho bya mubazi biba byarapfuye. Ubugenzuzi bwakozwe bugaragaza ko igihombo cy'amazi cya 2023 cyari 42.4%, bivuze ko amazi atishyuwe ari ku rugero rwo hejuru. N'amazi afite agaciro kari munsi gato ya miliyari 9 z'amafaranga y'u Rwanda hashingiwe ku giciro ifatizo cya 323 kuri metero kibi. Abarenga 100 bari munsi y'imyaka 20 bakurikiranyweho gukoresha ibiyobyabwenge. Polisi y'u Rwanda yatangaje ko mu mezi 6 imaze guta muri yombi abantu 778 bakurikiranywe ibyaha bifite aho bihuriye n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge, 114 muri bo bakaba bari munsi y'imyaka 20. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga yagaragaje ko mu Rwanda ikibazo cy'ibiyobyabwenge mu rubyiruko gihari kandi mu ngeri zose, mu bahungu, abakobwa, abakuze, abishoboye n'abatishoboye, bose ngo basanga muri ibyo bibazo by'ibiyobyabwenge. Ati nibura mu mezi 6 ashize duhereye mu kwa mbere kugera ku itariki 14 z'uku kwa gatandatu turimo, polisi imaze gufata abantu 700
778 muri abo ngabo 234 ni abacuruza urumogi n'ibiyobyabwenge muri rusange. Abangaba bagejejwe mu butabera. 544 ni babandi bafashwe bakoresha ibiyobyabwenge. Bene nk'aba abenshi cyihutirwa n'ubuvuzi no gufashwa kugira ngo ahinduke, ntabwo afashwa no kujya kumufunga kuko kwa bameze ntabwo ari umuntu wajyana mu butabera. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda avuga ko muri uwo mubare w'abantu 778 abari munsi y'imyaka 114, abari hagati y'imyaka 21 n'imyaka 30 ni 358. Polisi y'u Rwanda ivuga ko mu bakoresha ibiyobyabwenge hari abari ku rwego rwo kugororwa n'abandi bageze ku rugero rwo kuvuzwa indwara zo mu mutwe. Hari kandi abakoresha ibiyobyabwenge babyitera mu mubiri bityo ugasanga umubiri waratobaguritse. ACP Rutikanga ati agera ubwo imitsi ya hano ayibura agashakisha n'umutsi wo kwijosi ugasanga hose afite ibisebe. Bene nk'abo rero ubusanga bageze ahantu atabonye ikiyobyabwenge ashobora no guta ubwenge, ugasanga ari mu mwanya umusaba kongera kukinywa cyangwa kugikoresha kugira ngo yongere kuzanzamuka. Gucuruza ibiyobyabwenge no kubikwirakwiza, polisi y'u Rwanda ivuga ko ari cyagihanwa n'amategeko, ariko ngo ugikoresha aba yakiguze kandi kubera ko kimubata bimusaba ko buri gihe cyose agikenera. Imibare itangazwa n'ibitaro bya Karayesi Ndera bivura indwara zo mu mutwe igaragaza ko abenshi mu bakirwa n'ibi bitaro ari urubyiruko. Ibyitwa ibigare n'igitutu cy'urungano ngo ni bimwe mu bituma hari bamwe mu rubyiruko bishora mu businzi n'ibindi biyobyabwenge. Ikigo gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC kigaragaza ko ubushakashatsi cyakoze mu 2022 ku banyarwanda banywa inzoga bwagaragaje ko biyongereye ku ijanisha rya 6.8% mu myaka 9 ishize. Iyi mibare igaragaza ko abagore banywa inzoga mu Rwanda bari kuri 34% mu gihe abagabo ari 61%. Gusa ariko nanone ubu bushakashatsi bugaragaza ko abanywa inzoga nyinshi bagasinda bagabanutseho 8% mu myaka 9 ishize. Mu makuru avugwa mu turere, Irutsiro yasanzwe amanitse bikekwa ko yiyahuye kuko yangiye kugurisha isambu. Havuga utuma Isiro n'imyaka 72 wo mu karere ka Rutsiro yasanzwe mu mugozi amanitse yapfuye, hakekwa ko yaba yiyahuye kubera amakimbirane yarafitanye n'umuryango we yakomokaga ku kuba yarashatse kugurisha umurima bakamwangira. Byabereye mu murenge wa Musasa mu kagari ka Gisiza mu mudugudu wa Rubaya. Uyu mugabo bikekwa ko yimanitse mu mugozi ngo mbere yaho yabanje no gutwika ibintu byari mu nzu. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musasa Bisengimana Janvier yabwiye ikinyamakuru igihe ko amakuru bahawe agaragaza ko ashobora kuba yiyahuye kubera ko umuryango we wamwangiye kugurisha umurima. Yakomeje avuga ko avuga utuma yari yarayatashye mu masaha akuze ateza umutekano muke, umugore n'abana bajya gucumbika mu baturanyi, ndetse ubuyobozi bw'umudugudu bubasezeranya no kuza kubakemurira ikibazo mu gitondo. Baje basanga yimanitse mu mugozi yapfuye. Yaboneyeho gusaba abaturage kubana mu mahoro, ibibazo bafite byaba bibakomereye bakegera inzego za leta zikabibakemurira kuko kwiyahura ari cyagihanwa n'amategeko y'u Rwanda, kabone n'ubwo wapfuye atabihanirwa. Umurambo we wajyanwe ku bitaro bya Murunda gukorerwa isuzuma mbere yo gushyingurwa. Irusizi gitifu uvugwaho gufungira abaturage mu kagari yatawe muri yombi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kizura Banyangiriki Alphonse yatawe muri yombi nyuma y'aho abaturage bamaze iminsi bamushinja kubafungira mu biro by'akagari. Tariki ya 26 z'uku kwezi nibwo amakuru yitabwa muri yombi ry'uyu muyobozi yatangiye kuvugwa. Ni mu gihe abaturage bo muri aka kagari baherutse kumushinja kubafungira mu biro by'akagari bagaragaza ko abahora ubusa. Uwari uherutse gufungwa yari yatemye igiti kigwira ubwatsi bw'urubingo, Banyangiriki ahita amufungira mu kagari. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Sindayiheba Fanuel yagize ati yego ari mu bugenzacyaha, hari ibyo akekwaho agomba gusobanura. Banyangiriki Alphonse wayoboraga akagari ka Kizura afungiye kuri sitasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha ya Muganza. Mukanya aya makuru turakomereza kuyavugwa hanze y'u Rwanda. Waba ukeneye telefone igezweho, computer zuje ubuziranenge, imodoka nziza cyangwa ibindi bicuruzwa na service guturuka i Dubai, wizengurutse umutwe, Soatas niyo company yizewe, watsindiye isoko ukaba ukeneye ibikoresho bisabwa kugira ngo hacane umucyo, wibunze imitima, tugane muri Soatas tubigukorere vuba kandi rwose nubwo waba ufite amafaranga make twayaheraho tukagirana amasezerano. Ufite imodoka ushaka kuyihindura cyangwa kugura indi, nta kidasanzwe muri Soatas. Hybride, electrique n'izindi modoka zigezweho tugufasha kuzikugurira ku kiranguzo bataguhenze. Dushobora kuyigura dukoresha amafaranga yawe ukaduhembera service yuko twayikuguriye ku kiranguzo, cyangwa ukadutuma imodoka ushaka tukayikugurisha ku giciro gito. Niba hari umuvandimwe cyangwa inshuti iri Dubai twafasha cyangwa twakunganira mu bundi buryo, nabyo turabikora. Kuguhuza n'ibyo ukeneye Dubai ntibizongera kugusaba kurira indege kuko nitwe muhuza wawe na Dubai. Service zacu zirihuta kuko bisaba gusa iminsi iri hagati y'3 n'5 tukaba twagutumikiye. Dukorera igikondo munsi yo kwa Mironko ku marembo ya Naebo. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri 0788 67 85 97 cyangwa 0787 02 45 13. Gukorana na Soatas ni amahitamo yo kuzigama igihe n'amafaranga. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike
bandangiye ivuriro Eva Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Eva Life bakabafasha murakoze cyane. Ivuriro Eva Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi kiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Eva Life, icyizere cy'ubuzima. Makuru avugwa hanze y'u Rwanda, Tshisekedi yavuze ko azasabira Trump igihembo cy'amahoro cya Nobel nabasha kurangiza intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo. Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yavuze ko yaba uwa mbere mu gusabira Perezida Donald Trump guhabwa igihembo cy'amahoro cyitiriwe Nobel mu gihe yabasha kurangiza amakimbirane hagati y'igihugu cye n'u Rwanda. Mu kiganiro n'umunyamakuru Ariana Velas Victoria w'ibiro White House bya Perezida wa Amerika, Tshisekedi yavuze ko ubumwe bwa Afurika ari icyuka, ko ari ryo somo yavanye muri iyi ntambara mu burasirazuba bw'igihugu cye. Yavuze ibi mu gihe kuri uyu wa gatanu isaa 7 n'igice i Washington DC, no kuvuga isaa 12 n'igice Kinshasa n'isaa 1 n'igice Kigali, hitezwe gusinywa amasezerano y'amahoro hagati y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi. Ingingo zirambuye zikubiye muri aya masezerano ntabwo zizwi, gusa shingiye ku kumvikana guhagarika imirwano no gukemura impungenge z'impande zombi mu kibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo. Mu mpera z'icyumweru gishize, Perezida Trump yivuze ibigwi ko arimo gukora ibintu bikomeye mu kugeza ku mahoro ibice bitandukanye by'isi biri mu ntambara, anavuga ko agiye guhuza u Rwanda na Kongo bigasinya amasezerano y'amahoro. Kuri ayo masezerano yamaze kwemezwa n'abahagarariye impande zombi, Trump yagize ati uyu ni umunsi ukomeye kuri Afurika kandi mukuri ni umunsi ukomeye ku isi, ariko sinzabiherwa igihembo cy'amahoro cya Nobel. Ibi byatumye abasesenguzi bamwe bibaza ko Trump yaba mu by'ukuri yifuza icyo gihembo kugira ngo aboneke nk'umugabo ushaka amahoro ku isi. Ni mu gihe ariko hari abandi bavuga ko akora ibi mu nyungu bwite za Amerika n'ubutegetsi bwe by'umwihariko. Umunyamakuru Ariana wa White House yabaje Perezida Tshisekedi niba yasabira Trump igihembo cy'amahoro cya Nobel naramuka agejeje ku masezerano asesuye muri aya makimbirane y'igihugu cye n'u Rwanda. Tshisekedi asubiza ko ashimira uburyo Trump iki kibazo yakigize icye kandi ko kirimo kugenda neza, aho ubu ngubu bageze bakaba bemeranya kugana ku masezerano y'amahoro. Yavuze kandi ko ubutegetsi bwa Trump bwashyize imbaraga mu gushaka amahoro no mu yandi makimbirane ku isi nk'intambara y'Uburusiya na Ukraine, intambara mu burasirazuba bwo hagati, ati ndetse na hano hagati y'u Rwanda na Kongo. Yongeyeho ati nibaza ko Trump mu buhuza bwe nabasha kurangiza iyi ntambara yaba ku igihembo cy'amahoro cya Nobel, nabo wa mbere mu kukimusabira. Abajijwe icyagenze nabi mu buhuza bwa Rwanda n'ubwa Nairobi, Perezida Tshisekedi yasubije ko ubwo buhuza ntacyo bwagezeho kubera kudashyira hamwe kwa Afurika, bikaba ngombwa ko Qatar na Amerika bihaguruka. Ati ntabwo nshyigikiye igisa n'uburyarya dufite hagati yacu nk'abanyafurika. Turavuga byoroshye ngo ibisubizo bya Afurika ku bibazo bya Afurika, ariko ikibazo tumazemo igihe cyatewe n'u Rwanda cyamfashije kubona neza ko iyo ntera ari icyuka. Dufite ibimenyetso bigaragaza ko twashotowe n'u Rwanda, ariko sinigeze mbona ibihugu bya Afurika nibura ibihugu byinshi bihaguruka ngo bibyamagane. Ibyo bamwe muri bagenzi banjye bambwiraga mu nama z'abakuru b'ibihugu babimbwiraga turi twenyine, ariko ntibashoboraga kubivugira mu ruhame. Nashimira Perezida Lorenzo Wangora wabaye umuhuza mwiza akagerageza uko ashoboye kose. Nanashimira ibihugu bigize SADC, ibihugu bya Tanzania na Malawi byafashe iki kibazo nk'igikomeye kugira ngo tugire aho tugera. Nashimira kandi Uganda, Kenya no Burundi, cyane cyane Burundi bagiye ku ruhande rwacu bifatanya natwe. Birababaje ko nisanze ngomba kuvuga ibi bihugu kuko ibindi byinshi bitagize ubutwari nk'ibi. Iki ni ikibazo dufite muri Afurika. Dufite ubumwe bwo mu magambo gusa, turabuvuga gusa ariko nta bumwe. Ni isomo rigiye muri iyi ntambara, ubumwe bwa Afurika tuvuga nta buriho. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tshisekedi babonenga kunanirwa gukemura ibibazo by'ibanze, guhitamo inzira y'intambara mu burasirazuba bwa Kongo no kwitabaza ibindi bihugu ngo birwane intambara muri ako gace, mu gihe igisirikare cy'igihugu kidafite ubushobozi bwo kurwana izo ntambara. Mu gihe uyu munsi hitezwe amasezerano y'amahoro asinywa n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga Kayikwamba Wagner wa Kongo na Olivier Nduhungirehe w'u Rwanda, ayo masezerano biteganyijwe ko azanashyirwaho umukono na Perezida Paul Kagame na Tshisekedi mu kwezi gutaha i Washington mbere y'uko atangira gushyirwa mu bikorwa. Gusa ikibazo gikomeye iki kibazwa nuko bizagenda hagati ya Kinshasa na M23 kuri bigenzura ibice bitandukanye birimo umujyi wa Bukavu na Goma mu ntara ya Kivu ya ruguru n'Epfo. Amakuru avuga ko ikibazo cya M23 na Kinshasa by'umwihariko kigomba kuzakemurwa n'ibiganiro by'impande zombi Doha muri Qatar. Ibi biganiro kuri ubu byabaye bisubitswe mu gihe abari bahagarira impande zombi bahawe inyandiko z'ibanze z'amasezerano y'amahoro kugira ngo bajye kuziganiraho n'ababakuriye mbere yo kugaruka ku meza y'ibiganiro mu gihe kitazwi neza kugeza ubu. Tukira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, umunyamabanga mukuru wungirije w'umuryango w'abibumbye yaganiriye n'abayobozi ba AFC M23
Tom Fletcher, umuyobozi mukuru wungirije w'umuryango w'abibumbye ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi, yavuze ko umuryango mpuzamahanga ugomba gushyigikira abaturage ba Kongo muri iki gihe cy'umutekano muke ndetse n'ibibazo by'ubutabazi bigenda byiyongera cyane cyane mu karere k'Iburasirazuba. Yabivuze nyuma yo kugirana ikiganiro i Goma n'abahagarariye AFCM 23. Inama yagiranye nabo yasozaga uruzinduko rwa Tom Fletcher rw'iminsi 2 muri kara gace ka Kivu y'Amajyaruguru. Nyuma yo kuzenguruka uduce twasubiyemo ibihumbi by'abantu bari baravanywe mu byabo muri teritwari za Nyiragongo na Masisi na Minova muri teritwari ya Karehe, uyu muyobozi wungirije w'umuryango w'abibumbye yavuze ko yiboneye ikibazo cy'abaturage bahuye n'ibyorezo byatewe n'ibibazo by'umutekano n'ibibazo by'ubutabazi. Ati birakenewe cyane kandi rero amahanga agomba gushyigikira abaturage ba Kongo cyane cyane muri iki gihe bahuye n'ibibazo bitoroshye kandi bikomeye. Muri iki gihe umuryango w'abibumbye uhura n'ikibazo cy'amafaranga kibangamira ibikorwa by'ubutabazi, ariko twariyemeje turabigiramo uruhare kandi turacyahari. Yavuze ko yaganiriye n'abayobozi ba AFCM 23 ku kibazo cy'amategeko mpuzamahanga arengera ikiremwa muntu mu turere bayobora. Yavuze ko baganiriye kandi ku bibazo by'ibiribwa, ubuvuzi, aho kuba, kurindwa cyane cyane ihohoterwa rishingiye ku gitsina no mu kurinda abakora ibikorwa by'ubutabazi. Naho ingabo za Uganda ziri mu mirwano ikaze na Wazalendo. Ingabo za Uganda guhereje ku wa kane zaramutse zirasana n'inyeshyamba zo mu mutwe wa Mai Mai uri mu yitwaje intwaro muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Imitwe Kongo yahurije hamwe ikayita Wazalendo. Ku munsi w'ejo imirwano y'impande zombi yaramukiye mu bice bya Vuyinga, Mabambi ndetse no mu duce dutandukanye twa Shefiria Baswaga iherereye muri teritwari ya Rubero muri Kivu y'Amajyaruguru. Abaturage bo mu turere duce ndetse n'abayobozi baho baremeza ko iyi mirwano yatumye ubuzima busa n'ubuhagaze. Umuturage wavuganye na Actualité Akadomo CD yagize ati mu masaa 11 z'igitondo twumvise amasasu menshi hano ahegereye Kanundu ku mugezi wa Mususa, aho niho kurasana byatangiriye bikomereza mu misozi ya Muhora. Ubu turi muri Vuyinga, abanyeshuri bamaze gutaha ndetse amaduka menshi ntigeze afungura. Uyu muturage yunzemo ko iyi mirwano yanumvikanye mu rusaku rw'imbunda ziremereye ibyatumye igikuba gicika mu baturage. UPDF yaramutse irasana n'uriya mutwe mu gihe umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba iherukaga guteguza ko Wazalendo zigomba kugabwaho ibitero. General Muhoozi yari yanditse ku rubuga X ati Wazalendo rwose ni umutwe ugambiriye ikibi. Ingabo zihuriweho UPDF na FARDC zizabagabaho ibitero aho tuzababona hose. General Muhoozi uheruka i Kinshasa aho yahuriye n'abarimo Perezida Tshisekedi yashinje Wazalendo zisanzwe zifashwa na leta ya Kongo kuba zica abaturage begereye umupaka wa Uganda na Kongo. Joseph Kabila yagiranye ibiganiro n'intumwa ziturutse mu mashuri makuru na za kaminuza muri Kivu y'Amajyepfo. Mu gihe cy'iminsi 2 amaze mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo aho zari Perezida wa Repubulika Demokarasi ya Kongo, Joseph Kabila akomeje ibikorwa by'ibiganiro agirana n'inzego zitandukanye mu rwego rwo gushakira amahoro arambye igihugu cye. Ku munsi wa kabiri uruzinduko rwe, Kabila yakiriye intumwa z'abarimu baturuka muri za kaminuza n'amashuri makuru yo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo bagirana ibiganiro. Muri iki kiganiro nyungurana bitekerezo cyabereye mu mujyi wa Bukavu, aba barimu bagaragaje ko bishimiye cyane iyi gahunda Kabila yatangije yo gushakira amahoro igihugu cye, bavuga ko ari inzira nziza mu kunga abanyekongo no gushaka ibisubizo birambye ku bibazo by'umutekano muke muri iki gihugu. Professor Fatuma Ngongo wari uyoboye iryo tsinda yagize ati twaje twitabiriye ubutumire bwahawe ihuriro ryacu kugira ngo dutange umusanzu muri ibi biganiro. Twishimiye ko nyakubahwa wahoze ari perezida wacu yafunguye urubuga rwo kuganiriramo ndetse birarushaho gutanga icyizere ko amahoro ashobora kuboneka mu gihugu. Kabila ategetse Kongo imyaka irenga 18 yatangiye gahunda Bukavu nyuma yuko nanone avuye Goma, naho akaba yarahaganiriye n'amatsinda atandukanye arimo urubyiruko ndetse n'abagore. Aba bose kimwe n'abarimu bamugaragarije impungenge bafite ku kuntu umutekano wifashe nabi mu burasirazuba bwa Kongo ndetse banagaragaza ibyo bifuza ko byitabwaho mu rugendo rw'amahoro kugira ngo Kongo yongere kuba igihugu gitekanye kandi gifite amahoro. Dukomereza amakuru muri Kenya bigaragambye bari gushinjwa kugerageza guhirika ubutegetsi. Abari mu myigaragambye mu rwego rwo kwibuka abagenzi babo bapfuye baguye mu myigaragambye yakozwe mu mwaka ushize 2024 bafashwe nk'abashaka guhirika ubutegetsi. Minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu cya Kenya Kipchumba Onesimus yavuze ko imyigaragambye yabaye guhera ku wa gatatu tariki 25 z'uku kwezi mu bice bitandukanye by'igihugu cya Kenya ari igerageza ryo guhirika ubutegetsi. Aganira n'itangazamakuru yagize ati ejo ntabwo polisi yakoresheje imbaraga z'umurengera ahubwo baburijemo igerageza ryo guhirika ubutegetsi. Yakomeje asobanura ko iby'inzego z'umutekano zakoze muri iyo myigaragambyo ntaho bihuriye no kubuza uburenganzira ababuza ababo mu myigaragambyo ya Gen Z yabaye umwaka ushize. Minisitiri kandi yaboneho umwanya wo gusobanura icyemezo cyafashwe na guverinoma ya Kenya cyo gufunga by'agateganyo ibitangazamakuru bimwe na bimwe mu rwego rwo kubibuza gutangaza mu buryo bw'ako kanya ibirimo kubera mu myigaragambyo. Avuga ko uko kubinyuza mu itangazamakuru byari gutuma imyigaragambyo irushaho kugira imbaraga ikaba yagera no muri presidence y'icyo gihugu. Zimwe muri televiziyo zo muri Kenya zari zafunzwe by'agateganyo ku wa gatatu kuko zarenze ku mabwiriza abuza za radio na televiziyo zikorera muri icyo gihugu gutangaza uko ibijyanye n'imyigaragambyo birimo kugenda, harimo NTV, KTN ndetse na K24, ariko nyuma zikaba zarongeye kwemererwa gufungura nk'uko byatangajwe na radio mpuzamahanga y'Abafaransa. Biravugwa ko kugeza ubu abigaragambye bamaze gupfa ari abantu 16 mu gihe abandi benshi bakomeretse bazize amasasu y'inzego z'umutekano zigamije kubatatanya. Umuyobozi mukuru wa polisi Douglas Kanja we yavuze ko abapolisi basaga 300 bakomerekeye muri iyo myigaragambyo. Uyu muyobozi kandi yatangaje ko abagize uruhare muri iyo myigaragambyo bazashakishwa bagafatwa hanyuma bakagizwa imbere y'ubutabera bakaburanishwa ku byaha bakoze.
Ibangi muri Central Africa ho abanyeshuri 29 bapfiriye mu mubyigano nyuma yo kwikanga bari mu bizamini. Abayobozi muri Central Africa baravuga ko byibura abanyeshuri 29 biciwe mu muvundo wadutse ubwo bakoraga ibizamini, abandi barakomereka. Byabaye mu gihe abanyeshuri barenga 5300 batangiraga ibizamini bya baccalaureat ku ishuri ryisumbuye rya Barthélemy Boganda mu murwa mukuru Bangi. Bivugwa ko transformateur y'amashanyarazi yaturitse bitera ubwoba biganisha ku muvundo ukomeye. Bamwe mu banyeshuri bagaragaye basimbuka bava mu igorofa rya mbere ry'ishuri nk'uko inkuru ya Deutsche Welle bivuga. Minisiteri y'ubuzima ivuga ko benshi barimo abakobwa 16 bapfiriyeho, nibura abandi banyeshuri 160 bavuye ibikomere. Perezida Faustin Archange Touadera wari witabiriye inama ku nkingo i Buruseli mu Bubiligi yihanganisha imiryango yabuze ababo, ahita atangaza icyunamo cy'iminsi 3 mu gihugu hose. Mu Bwongereza ho imfungwa zatorotse gereza. Polisi yo mu Bwongereza iri mu bikorwa bikomeye byo guhiga abagabo 3 bacitse gereza. Aba bagabo bakekwaho ubujura bukomeye mu nzu zirenga 50 aho bibye amafaranga n'ibindi bintu bifite agaciro kagera ku 300 by'amapaundi. Abacitse barimo babiri bafite imyaka 34 n'undi w'imyaka 24. Bose bakomoka muri Ireland kandi bari bafunzwe nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo kwiba, aho binjiraga mu nzu z'abaturage bakabambura amafaranga n'ibikoresho birimo n'imitako. Nyuma yo gufatwa, urukiko rwa Birmingham rwabakatiye igifungo cy'imyaka 50 hose hamwe. Trump we yasabiye umunyamakuru wa CNN kwirukanwa nk'imbwa. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yasabiye umunyamakuru wa CNN Natasha Bertrand kwirukanwa nk'imbwa nyuma yo kumushinja gutangaza n'aba makuru ajyanye n'igitero iki gihugu cyagabye kuri Iran. Natasha Bertrand sanzwe ari umunyamakuru wa CNN ukorana bya hafi na Minisiteri y'Ingabo mu gutangaza amakuru y'intambara atandukanye. Uyu mugore ni umwe mu bakurikiraniye hafi ibitero Amerika yagabye kuri Iran mu rukerera rw'itariki ya 22 z'uku kwezi, ivuga ko igamije kuburizamo umugambi w'iki gihugu wo gukora intwaro za kirimbuzi. Kimwe n'abandi banyamakuru benshi, Natasha yavuze ko nta gihambaye ibi bitero byagezeho. Abinjiye ku rubuga nkoranyambaga rwe Truth Social, Trump yagaragaje ko atashimishijwe n'ibyatangajwe na Natasha, amusabira kwirukanwa nk'imbwa. Ati Natasha akwiriye kwirukanwa muri CNN. Naramukurikiranye mu minsi 3 atangaza amakuru y'ibihuha. Akwiriye kwirukanwa agasohorwa hanze nk'imbwa. Trump atangaje ibi mu gihe ibitero bya Amerika kuri Iran bikomeje kutavugwaho rumwe. Ubuyobozi bw'iki gihugu bukavuga ko byashegeshe Iran, mu gihe ibitangazamakuru bitandukanye bigaragaza ko nta gihambaye byangije. Shitwa kunza Primo Media Rwanda, iyi nkuru ya Trump usabira umunyamakuru wa CNN kwirukanwa niyo dusoreje amakuru ari kugarukaho kuri itariki ya 27 z'ukwa gatandatu 2025. Reka mbashimire kwa mwarimu yakurikiye, bararikire komeza kuri ibindi biganiro bikuru urubuga. Mugira amahoro. Bahinzi borozi namwe bashora mari muri izo nzego, ntibikiri ngombwa kugurisha umusaruro wanyu cyangwa iri muri stock muvuye aho muri. Ukimenya urubuga AfriSellers ubutandukanye n'ingendo wakoraga no kwibaza aho umusaruro wawe uzagurishirizwa kugeza naho gupfiriyeho. AfriSellers ni urubuga ruhuza bifuza kugura no kugurisha umusaruro bikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho baherereye hose ku isi. Uramutse ufite depo y'ibigori cyangwa ibindi binyampeke, ntuzirirwe ushaka isoko, kuko ukiza umusaruro kuri AfriSellers dufatanya kumushakira abawugura kandi bikamufungurira imiryango ku bafite amastoke bari hanze bakeneye umusaruro bikomoka muri Afrika. Namwe abari muri diaspora, uru rubuga rubereka umusaruro uri ahantu hatandukanye muri Afrika ku biciro bibanogeye. Wifuza kandi kugura umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho uri hose ku isi, ntuzava aho uri, uzasure AfriSellers. Abifuza ko tubashyirira uwo musaruro ku isoko cyangwa bifuza kuwugura, nimusure urubuga rwacu wa eshatu@afrisellers.com. Hari ibyo wifuza kurangura cyangwa kugurisha mu bihugu bigize Afrika y'Iburasirazuba nk'umuceri wa Tanzania, kawunga y'Ubugande, ikawa yo mu Rwanda n'ibindi, nawe tugane. Namwe mufite ibindi bicuruzwa mwifuza gushyira kuri uru rubuga cyangwa ushaka guhimbira akazi ku rubuga rwacu, muhawe ikaze. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri nimero mubona kuri screen. AfriSellers, selling with us is leading the market.